Ayo, mo pe gagn fin la, fini kwi enn roti la. Roti? Ah, me farata pa roti. Ay, mo donn twa enn, get sa, mo osi kwi enn sink. Eh. Goute, to dir mwa si li bon. Zisteman, to vini, mo osi mo pe gagn fin la, wi, manz enn. Be li bien mol, kouma li mol koumsa, sa farata la? Mol? Wi, be, pou mo kraze avek delo so. To anvi kone kouma fer li? Wi, si ou montre mwa, mo pou aprann li. Ah, ok, mo montre twa la. Met zot lafarinn ki ena kot zot mem, lafarinn sinp. Zot gete konbien lafarinn zot anvi mete zot. Mwa, mo kwi enn sink, sis roti, me pe an plis. Lerla, seki zot fer, zot fer enn trou omilie. Nou pou fer kouma nou pe bat siman la. Nou pou kraz lafarinn la dan mem stil. Parey kouma dan mo ansien video ki mo ti montre zot lor pizza. E sa, dan sa la, nou pe servi mem teknik pou nou kraz lafarinn, me selman avek delo bouyan. Zot, sa li pou fer li vinn mou. Bon, sa farata la, zot fer, zot kapav gard li enn zour, de zour osi, li pou res gagn bon mem li. Kifer? Parski ler mo pou kraze avek sa delo bouyan la, mo finn bouy mo delo bouyan, zot met zot delo omilie la. So, zot met zot delo, la seki zot fer, zot grenn enn bout par bout. Grenn enn bout par bout, melanz ar delo la, epi li vinn enn lapat. Dakor? Kontign parey, zot fer li vinn enn lapat. Lerla, kouma zot fini fer, kouma li fini vinn enn lapat, tir li, met dan enn kwin, remet delo parey, refer mem step. Get mo pou fer enn step devan zot la. Mo fer li vinn enn ti lapat. Pa ezite pou pran lafarinn la, melanze. Ok? Ena boukou zenes kontan kwi farata. Ena zenes pe aprann deor, pa kone kouma kwi farata. Ankor pe mank mama, papa ti pe kwi farata dan Lil Moris, fer zot manze. Me zot pa pe kone kouma fer li. Ay la, zot finn, zot lor platform aprann kwi la, zot pe resi aprann kouma pou fer li par zot mem. Li bon zot aprann li, demin zot marye, zot madam pou kontan zot, swa zot misie pou kontan zot. Omwin zot pe konn fer kiksoz. Apre, ou kone lakwizinn, ena zafer ki, kouma dir, dimoun bizin kone, parski se enn kiksoz ki ou pa pou kapav aret manze. Me kifer nou bizin al aste deor si ou pe konn fer li par ou mem? Get la, mo fini fer li vinn enn boul, dakor? Aster, sa, pou pa bor plas. Atansion, li inpe so, dakor? E alor, zot trap li, pou pa bor plas. Nek tir li, met li dan enn kwin. Zot kapav met dan enn resipian. Se sa lafarinn ki reste la. Mo refer mem step ankor. Ebien, mo remet mo delo. Mo delo so. Lerla mo refer li vinn parey, mo tir li, mo melanze. La, kouma zot fini kraze, pena pou met li repoze, pena pou met nanye sa. Anplas, anplas, kapav kwi li, anplas. Anplas, anplas, zot kwi li, e zot roti pou vinn bien mol, e zot pa pou sagrin. Ler zot pou manze. Zot pou rapel mwa. Get video la net, nou pou montre twa aster, kouma nou pou al belo roti la. La, li inpe kole, mo met inpe lafarinn lor li. Deza, zot lame kapav li kole. Nek met lafarinn ladan, dan zot lame, hein. Bon, la, kraz li bien. Sa lafarinn dan zot lame la, li pou fini sorti, dakor? E la, mo fini met lafarinn la lor li. Mo va aroz li bien pou, kouma dir, mo lapat pa res kole. E la, wi, lapat. Lapat inn bien korek, pena bel problem. Aster seki nou pou fer, nou pou fer ron li. Nou fer bann ron ron li. Dakor? E la nou pou, e la mo fini fer tou vinn ron bien. Mo gagn trwa, sis, nef. Aster kouma avan zot belo, zot fini met enn tipe lafarinn la. Nek plonz li enn kou dan lafarinn la. Pas li anba la. Si zot ena tcharoki lakaz, zot kapav fer dan tcharoki. Me mo pena tcharoki, mwa. Mo bizin enn tcharoki vid mem. E la, get kouma zot belo. E zot belo, zot met zot lafarinn parey. E selman, zot bizin kapav fer lapat la danse inpe ar zot. Get kouma mo fer li danse. Avek zot trouve ler kouma sorti lor lapat la. Ebien, ayo, mo fer li rir. Non. La. Bizin aprann sa, zenes. Sa si, li pran pratik pou, bizin ena pratik pou, kouma dir, to kapav, ay la. Vedir, parey, pou li pa kole, bizin met enn tipe lafarinn ansam ar li, refer parey. Mo montre zot ankor enn tipe lexanp. Bon, kouma zot fer li vinn ron, kouma li pa vinn, kouma dir, Rodrig, li pa vinn kouma Lareunion, li vinn exak kouma ron, ron mem la, zot trouve la. Koumsa zot travay, parey, pou li pa kole. Zot refer mem teknik, zot vir li. Ala, aster zot vire, zot tourn, zot pa peze zot vire. Zot pa peze zot belo. Dakor? Belo dousman, li la. Ah. for, enn farata preske pe finn rou mem. Lerla zot met li dan zot tawa. Zot ka, aster seki zot fer, zot ka pran enn ti bout torson, enn ti bout torson, zot met li enn ti delwil, koumadir ladan. Pas lor tawa la. Oh, e pas li bien lor tawa la. Ou pas, zot ka servi tisou, ena kontan servi pinso, tousala. Me pinso, servi apre li fini fonn. Bon, la zot pran zot farata, li ankor ron koumsa zot farata. Nek met lor la madam. La, organiz li, ar lame mem zot ka fer travay la. Si zot pena lexperyans, fer ar lame. Me si zot ena lexperyans, sorry, si zot ena lexperyans, fer ar lame. Si pena lexperyans, la zot servi enn soz koumsa. Dakor? Si zot farata, zot pe trouve, depi rou, depi sa bann blan la, la, koumans gagn sa bann ti, li koumans vinn sa kouler la. Kouma sa blan la net, li sanze net, koumadir lao li fini preske kwi, zot nek vir li an plas. Li pa difisil sa, gete. Zot nek met li koumsa, zot vir li an plas. Me nou mama, papa, alepok, zot pa ti pe servi mem sa bann zafer, zot ti pe fer li ar lame mem. Zot konpran? Bon, aster se enn lot teknik, ena dimoun kontan manz farata sek, savedir pa met delwil ditou. Sa si zot ka fer. Me ena dimoun kontan inpe, li res enn tipe, koumadir gagn enn ti gou delwil lor li. Li vinn inpe mol. Lerla seki zot fer, zot torson ki zot ena la, la, zot pa met tro boukou delwil ladan. Zot pers li, dakor? Li inpe sek la. E pas sa torson sek la ladan. Delwil la pa pe al boukou li. Enn ti torson sek, mo pe pas par la. La, revir li. Vir li, swa vir ar lame, alepok dimoun ti pe vir ar lame, si. Me si zot pena sa pratik la, zot vir li parey avek zot kazoul, seki zot ena dan zot lakaz, sa enn resipian. Dakor? E li sek li. Selman, fer nou met sa ti delwil la, koumadir li kapav gonfle enn tigit anplis farata. Get la mo farata, mo nek revir par lot kote, li bien kwi. E dife, pa bizin met, ogmant zot dife tro for. Zot kapav kwi li dan medium flame. Dakor? Si koumadir li pe brile, zot bes zot dife. Dakor? Met zot farata pe kwi. Pa mem 1 minit, enn farata fini kwi sa mem. Bien vire. Ala, vire, get enn kou. Ah, li preske fini korek. Li preske fini korek, zot nek, ena pou, nek vire, zot trouve lot kote pankor bien kwi, sa mem preske fini bien kwi, get la pe koumans gonfle tou. E si fini gonfle. E la, la, zot nek ena pou vir li, sinp, zot farata. Repran li parey. Alright, Venus. La, la, ena dimoun, zot tir li, ena kontan pran li, kas-kas li, swa bil-bil li. Mwa, mo kontan bile, mwa, mo kontan gard li koumsa, mo nek tap li enn kou ladan. Tap li enn kou ladan. Ala, nek pran, met li dan to resipian. Bon. La, lor deziem ki mo pe al kwi, zot trouv lafime ki koumadir pe monte. Savedir li tro sofe tawa la. Bes zot dife. Dakor? Bes zot dife parey, zot bes li, lerla zot met li. Zot met zot deziem farata lor la. Gete. Get la. La, li preske korek. La, li brile enn tigit, pa fer nanye, trouve, pe gonfle. Fini gonfle. Les li gonfle, zot farata, zot konn belo bien. Bon. E la, li sinp, fasil pou kwi farata, zenes. Zot fini konpran kouma fer travay la, la. Espere zot pe kwi, zot aprann bien inpe lor nou platform Aprann Kwi. E kontign like nou bann video, nou pe vini avek enn lot reset biento.